van daitui mah tawh, a bah a hat lote adingin ah hatna van daitui ci-in ah la ngaih mahmah hong sakhia. Nungak tangval no teng khutbetna tawh lungdam khatvei ko lai ding na hi guai. A lai sai. Pawlpi sudaw teng hi mawk lo mawmau. Zaknop mahmah ei. Topa in ah ama min a pahtawi zo tawntung ding. Ama adingin ah i neih i aw phatna a ngaih mahmah tawh Topa lungdamsak ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah tuni in ah, hih bangin ah hun nuam i ngah kik theih manin ah nakpi takin lungdam hi hang cih tua a masa in hong gen nuam ing. Hih laitakah i din zelna cih khawng, hih laitakah i pai a i kikhop zelna cih khawng pen khat veivei tak ciangin ah kal khat hong tung ding, Nipi ni ciang kikhawm ding cih pen a ngeina danin i lak hangin ah a ngeina hi tawntung khol lo hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa in damna, hatna, zingsang khuavak pha hong musak lo dihdih hi leh hih laitakah a kihel thei lo ding, a pai thei lo dingte hi a, ahi zongin ah Topa in ah ama itna, ama van daitui mah tawh Topa in ah eite hong nomsakin, hong hatsakin thupha hong pia in hih laitakah i kihel khak manin ah iksik huai lo hi. Biakinn pai ding thadah huai het lo hi. Topa min pahtawi ding pen lawp mahmah huai hi cih tua ken tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Hi in den a i Lai Siangtho simna Efesa a lian 2 a neu 12 panin 13 sung i et tak ciangin ah hih laitakah tua hun lai-in Khrist tawh na kikhen uh a, Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mite na hi uh hi, a cihna. Tua hih paih sung bekbek, hih tang sung bekbek i et pak tak ciangin ah, tua hun lai a cih tak ciangin ah, tang lai-in Pasian in ka mi Israel mite ci-in ah a tuamteel kiukeu laitakin ah, tua laitakah ei Gentile mite pen a kihel kha lo, a kihuam kha vet lo i hih manin, tua ah i ngah ding hamphatna khangluite pau le cinvom cia zong a om lo hi mawk hi. Ei a dingin ah Pasian hong aituam it theih nading pen a dang a hang mahmah om lo a, tua hang mahin zong hong ki-aituam it lo lua kisa in ah Jesu mahmah leitungah hong vak lai-in ah Kanaan nupinu in ah a ta a dingin hehpihna a nget tak ciang, no a dingin a hong pai ka hi kei ci ngeu mawk ahi ve. Note a dingin a hong pai hi keng. Hih ci ngaihsun lehang, amah pen Pasian, ahih kei leh Pasian Tapa, leitungah na lamdang a bawl, cina damsak, vangliatna tawh kidimpa kiangah huhna a kingen ahi ve. Ahi hang, no a dingah hong pai hi keng a cih tak ciangin ah, hih ci ngaihsut lehang kha mahmah ding hi. I bil panin zong thalkiat kei ding ahi ve. A bangci dan Pasian hi mawk a le, a bangci dan makai hi mawk a le, a koici dan ding hi mawk a le, ci bangin ah zong ngaihsun kha thei ding. Ahi zongin ah hih laitakah hih Kanaan nupinu in ah bangci ngen tantan e. Khiam lo, ci mai ni. Khiam lo, dinkhawl lo, tawp lo ahih manin ah, Jesu in ah hih upna pen thupi sa ahih manin ah, aw, tua bang ahih takin ah na tanu dam ei, nong ngetna hong kidawng ei, na ci thei pan hi. Tua mi laitakah a Lai Siangtho hong sim kik hing in ah, ei pen a pualam mi hi in, ama minam pen lo, Israel mi a kiteel tuamte zong beek lo, a pualamah a hong kikoih Gentile mite hi hang a ci ahi ve. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciam thute zong a ngah dingte na hi kei uh a, Pasian a nei lo hi lai ve. Lamet ding bangmah nei loin leitungah a om na hi uh hi, ci Paul in ah Efesa khua pawlpi mite tungah, no a ding bangmah lametna om kei ve aw, tang lai-in ah Israel mite bangin ah teeltuam hi peuhmah kei uh teh, no a dingin bangmah lamet nading om kei. A pualam mite hi uh teh, hong kipuaseh khin ta hi. Pasian zong nei beek kei uh teh, lametna zong nei kei uh teh, leitungah na hamphat nading uh cincia zong om kei ci. 13na bang ci? Ahi zongin a gamlapi-a om ngei hi napi-in, Tu-in Khrist Jesu tawh na kipawlna hangun ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. Ama bang cihna ci le guai? Ama sihna in ci hi ve. Hih laitakah ngaihsun lehang, Jesu hong si lo dihdih hileh, eite pen Pasian kiang tun nadinga tua laitak kihel theih nading lampi khat zong om lo cihna hi pah ziau. Jesu hong sih maninah, tua in hong huamkhak manin tuni inah, Gentile mi ci om nawn lo, Jawmahte ci om nawn lo, note pen Hebia cihte om nawn lo. I vekpi in Jesu sungah i vekpi in bang ci? Kibang khin, a vekpi inah kikim khin ci mai ni. I hamphatna kikim khin hi cih tua pen tuni-a i Lai Siangtho tangsimna hi. Hih tawh kizui inah tuni inah i kikupkhop dinginah i thulu dingin bang guang nuam ka hiam cih leh, Jesu sepna hangin Pasian tate i suah theihna. Jesu hong sepsakna hangin Pasian tate i suah theihna, Pasian tapa, Pasian tanu ka suah theihna, na suah theihna, tuni inah ei sepna hi loin, ei thatang hanciamna tawh i ngah hi loinah Jesu sepna hi cih tua gen nuam hi hang. Khai le guai, i gei-ate gei-ah tuni inah nang sep hi kei inah Jesu sepsa hi ve aw ci-in na kibeng dih ve vua, hehpihna tawh. Nang sep hi kei, Jesu sepsa hi ve aw na kici dih vo. Ei sep peuhmah hi kei mah tawh. Tuni inah hih tawh kisai inah ka thu masa dingin bang gen nuam ka hiam cih leh, Israel mite i kithoihna biakpiak ziate pen Lai Siangtho sungah a kimin om khin inah, Zo ngeina tawh tanglai-a i kithoih dante pen tuni-in khatvei hih lai-ah khangnote adingin tel kei kha in cin, khanghamte adinginah lawki lai-ah i kithoih zia pen hih laitakah a biak uh i pa, i pu i pate inah a na thoih uh, a na pai uh, a na biak uh a Pasian i maipha a na zonna uh tuni inah ka thu masa in gen nuam hi ing. Tanglai in i pu i pate inah kum khat man dingin kithoihna na bawl uh a, tua pen Israel mite amah banginah Pasian in Israel mite pen biakbuk a lamsakna ah siangtho pen mun, siangtho mun le Gentile court ci-inah hiah mi tangpi om theih nading khen thum dei thum na suah uh hi. Tua mah banginah i pu i pate inah Zo inn a na lam uh tak ciangin zong dei thum mah na na suah hi. A dei khatna pen inn lim kici inah i Zo ngeina inn lim kinei a, tua inn lim tawh a kizom ding pen bang hiam cih leh sumtawng tawh kizom hi. Tua sumtawng i cihna sungah i sumte, i sukte kikoihin tua lai-ah an kisu-in tua lai-ah i zing an, i tak an ding zingvai kihawm hi. Tua lai pen Gentile court ci mai ninah mi tangpi nasepna i inn lim hi. Tua khit tak cianginah inn lim tawh a kizom pen i pialkhang hong suak a, tua i pialkhang pen i innkuan inah lenglate tawh i share theih nading meikei tawh, meikhuk tawh kizomin i pialkhangah i ut bangbanginah zingvai hawmin pialkhangah nuamtakin a om hi hang. Ahi zonginah i pialkhang tawh a kizom a tawpna ah i inn i phaitam kongkhak tawh a kizom suak ding pen sungpi kici inah, tua lai sungpi pen lawki hun lai inah a siangtho penpen hi a, tua lai sungpi ah kilipkhapin i nu i pa in zong sungpi ah naupangte pen i pheng om loh nading, i kimawl loh nading, i ut bangah tua sungpi ah i va om gawp loh nadinginah i nu i pate inah hong kham inah tua sungpi pen a siangtho mun dinga kikoih ahih manin kuamah pheng om khuan hong pia lo uh hi. Tua ahih maninah tua sungpi pen kum khatah khatvei pen a kithoih ngekngek hi a, bang hangin tua sungpi thoih i hi hiam i cih tak ciangin i pu i pate hun lai inah tua sungpi ah pusa pasa kibia in kithoih ahih manin i pu kha i pa kha tua laitakah a sisate kha pen dawi biakna ah gan kigo in tua lai-ah kithoih ahih manin tua sungpi pen a siangtho pen dingin a kikoihna hi hi. Tua sungpi a kithoih khit tak ciangin tanglai inah i pu i pate inah a biak uh a Pasian uh pen na na lim kihtak mahmah inah A diakdiakin sungpi thoihna tawh kizom mah inah, i sum tawh hong kithoih-in, gulh tawh hong kithoih-in, i inn, i sialkong kithoih inah, tua ciang inah i huankhangah i muibiak kithoih inah, i phaitamah kithoih inah, cih bang inah kithoihna amau a mun a tuam a tuamin na nei uh hi. Lawkite in tua pen kum khatah khatvei kithoihna tawh a biak uh, a Pasian uh a na lungdamsakna na hi hi. Tua bang kisem lo hileh innkuan sungah natna satna ahi zong inah tuahsiatna a hoih lo tuamtuamte piang thei ahih manin amau zong a Pasian uh zahtakin amau hanciam tawpkhakna in hanciamin tua bangin na semin a tawntungin kithoihna, biakpiakna a Pasian tungah a na lui tawntung na hi hi. Khuado i cih khawng pen tapidawte inah i zat ahih teh hangin a min pen tapidawte adingin Khuado min i cih pen lawkite i a phuah khua a kidona min ahih manin ei a tawh kituak pha lo ci leng lah kituak zel cih khat hi. Bang hangin khua kido hiam cih leh tanglai inah i pu i pate inah khua do i cih tak cianah dawi a na hawlkhia uh hi a, siampite makai-in i khua sungah singkhuah suangtum tawh, tuga heiga tawh nakpi takinah tua Khuado ni inah i khua sungah om dawi khempeuh a ban takinah i gulh tawngah, i sum tawngah, i sungpi-ah, i huankhangah na khempeuh satin siampite makai-in khuazangin dawi kihawlkhia hi. Tua pen Khuado ci-in, khua do cih ciang dawi dokhia, hawlkhiatna khua a do uh hi. Tua ahih maninah tuhun tak cianginah tua tangin bang kizang hiam cih leh khua siansuah kici-in khanu khapate inah siansuahna kinei a, khua siansuah, inn siansuah tawh a tuamtuamin kipai hi. Ahi hang khua kido nawn loin Satan nasepna pen khanu khapate in kido hi, ci phot ni. Tua ahih manin tuni inah i gen nop bulpi inah tanglai-in i pu i pate in a na letsak uh, a na biak uh a Pasian uh pen zahtak mahmah a, i gankhawi sung panin a diakdiak inah vok bang ahih leh a tuam pian, gankha khawh ding, vokno sung paninah khatta tuam pianin tua pen a dangte sangin limci zaw hoih zaw den a, tua pen lawki hun lai-inah zuak khuan le phenggawh khuan kipia lo hi. Bang hang hiam cih leh hih Khuado lawm an nek cianga pusa pasa thoih nadinga kipaninah a tuamtuam, gankhate suan nading, dawi thoih nadinga a tuama kipia ahih mah bangin tua dingin kithoih nadingin tanglai-in i pu i pate in gan nangawn a tuamin a biak uh a Pasian in na na koihsak a, tuate tawh na kisem hi. Ahi zonginah Jesu Khrist Gumpa Tanpa sangin i pianthak khit tak ciang tua teng khempeuh hong kilumletin, kum khat man dingin kithoihna khempeuh hong kilumletin, khantawn man dingin kithoihna i Lai Siangtho simna hi Jesu in hong sepsak ta hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pia dih ni ei guai. Lawki hun lai-in ngaihsun leucin i neihsa in cin lo ding hi, tulai bang hileh bil tam ci dingin thoih ngei nawn lo ding hi ve. Lawki hun lai-in sem kei lecin kingah lo ahih manin kizawn lawh liangin tua dawi thoih nadingin vok tawh, bawng tawh, ak tawh a tuamtuamin kithoihna kinei a, ak luisan bang ahih leh gam sungah dawi thoih nading, vokno bang ahih leh gam sungah dawi thoih nading cih banginah a kihih ui nangawn zong, sakol nangawn zong, sial bawng kigo ngekngekin dawite kibia-in kithoih a, tua in kum khat nangawn khan loin thuciam pel lehang, lawki thuzuihna pel lehang khatvei kithoih kik kul a, a diakdiakinah inn thak khawng bangah a neu tak cianginah inn sian a bawl nai kei uh leh an bang a phulh a huan uh tak cian, an bang a phulh tak cian an phu lei ci-in lo ngam lo hi ci liang ahi ve. Tua man ko khua bang ka panote khat pen inn zo khin ta, inn nei khin ta. Ahi hangin ah a inn sungah lut khin in ah a inn pen inn sian bawl a, law kingeina tawh ki-ap nai lo ahih ciangin bang ci, an huan in ah an phul ziahziah ahih ciangin, an phul cih khuan om lo, law kingeina an phul kideih lo ahih ciangin, ka an ciak le deih, ka an ciak le deih ci ci. Ciak let a phul mah hi. Ahi zong a min lawh ding nangawn zong thukhun a om hi. Ahi zongin ah Jesu hong pai tak ciangin min lawh ding nangawn zong Jesu in tangkalh loin tuamkoih lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Law kila in ah tuamtuam min lawh ding om hi. Ahi zongin ah Jesu hong pai khit tak ciang min lawh tuamtuam kul lo. Na upna le na lawh bangbang Topan za khin ta hi. Halleluiah. Na sap theih bangbang Kha Siangtho in a kithei lo, a kiza lo tauna tawh tau khin ahih manin na mawhna, ka khialhnate khempeuh pen a vekpi in a mai dingin Jesu in sem khin ta hi. Halleluiah. Kum khat kithoihna cih dan niang nuang peuhmah lo. Hebru sungah bang ci? A tawntung pan tawntung a kimang paisuak dingin Jesu mahmah in ama sisan Pa kiangah ci hi ve. Paipih a, a siangtho penpen munah lutin eite mawhna tangin hong thumsakin, tua pen kum khat hi lo, khang tawntung a dingin a kimang paisuak dingin eite a dingin biakpiakna kithoihna hong bawlsak hi ci. Halleluiah. Tua man tuni-in ah hih Jesu nasepna i cih pen, kithoihna i cih pen Jesu i tangin hong sepsakna hangin i Pasian tate tuni-in a ngah bek i hi hi. Halleluiah. Pasian ta phengsuah mawkmawk lo hi hang. Pasian innkuanpih ci-a min sian lut thei ding, Pasian innkuanpih ci-a amah tawh zing vaihawm khop theih nadingin ah Jesu nasepna a kitangsam na hi sese hi. Tua lo tawh na kisem thei lo ahih manin tuni-in ah tua tawh kizui in ah Jesu sihna hangin Pasian kiang kitung thei hi cih Lai Siangtho simna mu hi hang. Tua tawh kizui in Lai Siangtho simna tawh ensuk lehang thu thum khawngin ah tuni-in ah hih Jesu hong sepsakna, Pasian ta i suah theih nadingin ah Jesu hong sepsakna thu thum khawng ensuk ding hi hang. A khatna ah Jesu hong sepsakna hangin bang ngah i hi hiam cih leh mawhmaina a ngahte hi hang ci. Halleluiah. Jesu i nasepna hangin ah eite pen mawhmaina hong kipia hi. Hong kipheng maisak hi lo hi sanggamte. Nang thusiam man, nang kamsiam man, thu na ngetzawh man, na hanciam man, sehsuah na piak man, a tuamtuam biakna vai-in na hahkat kei man tawh gupna ngah hi lo hi hang. Jesu hong sepsakna hangin ah i mawhna mai-a amah hong tatkhiatte bek hi hang. Tua ahih manin ah Efesa lian 1 a neu 7 pan 8 i et tak ciang bang ci hiam cih leh, Khrist hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bang zahtakin lian ahi hiam ci. Halleluiah. Jesu a sihna hangin ah i mawhnate hong kimaisak ahih manin tua zah ding hehpihna hong nei pen tua Pasian hehpihna bang zahtakin lian hiam ci guai. Tuni-in ah hehpihna a lian nei lo hileh tuni-in ah Jesu sepna ciang tawh a mai lo thei tak ahi ve. Ahi hang hong hehpihna lian lua mahmah ahih man Jesu i thuakna pen tuni-in ah ei a dingin kici ngei ci-in hong sansak thei Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah tua hehpihna tawh hong kipia i up kiukiau ziauna hang tawh a kicing mahmah Jesu sihna pen tuni-in ah zan ni tuni-a a kikhel themthum ahi lo. Persia upadite sang a khauhzaw khantawn man dinga hong kikoihsak Jesu nasepna pen nang le kei a dingin gupna in kicing khin ta hi. Halleluiah. A dang behlaplap kikul nawn lo. Tuusi kelsite tawh ci nawn lo. Kithoihna dangdangte ci lo. Huanga i vulh gantate sisan tawh zong ci beek lo. Kua sisan ci le guai? Jesu sisan hang hi ci. Halleluiah. Tua manin tuni Jesu i sepna pen ei a dingin kicing ahih manin ah i mawhnate hong kimaisak theih nadingin ah Jesu i hong sepsakna ahi hi. Pasian mai-ah amah hong kikham ci ni. Pasian mai-ah ei tangah hong kipia. ei a ding mawhlawh tawi, ei a dingin hong kipia hong kikham hi cih la in phuak hi hang. Halleluiah. Nang le kei a dingin mawhlawh a tawina pen a dang hi lo in ah, Pasian hong hehpihna lian lua mahmah ahih manin ah, tua hehpihna sungah eite hong huam thei dingin ah Jesu in na hong sepsak ahi hi. A nihna i et tak ciang bang hiam cih leh, Jesu in hong sepsakna hangin Pasian ta i suah theihna pen hih laitakah midik, Jesu sepna hangin midik hong tangsak ci mawk ahi ve. Nang pen Pasian muhna ah midik dingin ah hamsa mahmah ding hi hang guai. Mi genhakte hi ve. Lai Siangtho sungah ei pen mi genhakte hi hang ci citciat se ve maw? Aina, a genhak mite, Israel mite bang a phunhatte ci hi ve. Jesu in bang ci, note themkhat hong tonpih kha leng ci ta. Hong vat maimang ding ka hi ciang ci mawk ahi maw? Pasian in zong Israel mite phunhat sa lua e. Note themcik khat hong tonpih kha lai leng hong phial mang, hong vat maimang ding ka hi ciang a, hong tonpih dah mai ning a ci ahi ve. A yang Moses in bang ci, Topa, nang nong tonpih kei takin ko bang ci ding? Nong tonpih lo tawh senpih lo ding ciang a, nong tonpih kei leh bang ci, nuntakna laibupi sung pan ka min phiat mai liang aw Topa, ut kei ngei a ci ahi ve. Topa in bang ci, no bel mi genhakte, phunhatte, hong tonpih kha dihdih peuhmah leng hong phial mang kha ding ka hi ciang ci mawk ahi ve. Tuni ei hong tua bang hi ei guai. Israel mite bek hi lo, ei zong a phunhatte hi hang, a genhak mahmahte hi hang. Khangluite in bang ci a, bang ci a leh paunak ah numei ciah nuam ci se ven maw? Hei na. Numei ciah nuamte pen pau la phau ci ta hau ci. Tua ciang pasalte bang ci, zim a nuam ci citciat sese lai mah tua hei na. Zim a nuam pasal pawlkhat zim a nuamte bang ci, aktui na kansak ko. Kang leh ai, ai na tun ca. Hih na kan dan man kei vaw, a kan hi ve kei gong a huan dih vaw ci. A zi in bang ci, huansak leh a kan dih vaw ci. A zi in zong thuak lai ciang a khat kansak khat huansak. A niam a lui. A ya paulam zong veve cia. Hih na kan pen na kan dih, na huan dih in. Hih na huan pen na kan dih hi ci lai sawn cu. Vai sahsak mahmah maw? Tua bang khop a zim a nuamte in ah paulap zong hi ci ahi ve. Pasian mai-ah tua bang khop a paulap a hau mahmah ei tapidawte zong hi hang ei guai. I pianthak ma, i pianthak kibang lua. Ahi zongin ah hih teng khempeuh a vekpi in ah hong sepsak a, tua i genhakna, i phunhatna, guai kei bang ngaihsunsun ing ei. Gethsemane huan ah nungzuite tawh Jesu pen thu ngen khawm in ah, ze-etna na puk loh nadingun thu na ngen un ci-in amah pen thallot tan khat bang kigamlatna amah tuam pai-in thu ngen in ah, tua bang ci hiam cih leh, Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in, a hih theih leh ci hi ve. Hong kipelhsak in, ahi zongin nangma deihna bang hi ta hen. Hih ci ngaihsut leng thuk mahmah hi ve pen. I gen ziau ciang a ol ding bang napi-in thuk mahmah hi ve. Ka dawn ding hai a cih tak ciangin ah, ei dang keu thei ziau sia tui khawng a dawn ziau ding tawh kibang a ngaihsun leng ol mahmah e. A yang, tua a dawn ding hai i cih pen leitungah a kipualah mahmah, kumpite nangawn zong puak zawh loh, simmawhna, bawlsiatna, gensiatna, a tuamtuam khempeuh, mawhsakna khempeuh ahi ve. Kiliatsakna, kiphatsakna, kihuatna, kihelna, na khempeuh tua sunga hai khat sungah kikoih khawm hi mawk in, tua teng khempeuh dawn dingin ama tung kisuan ding cih pen aman thuak lah ngap lo hi cia. Hih bel ahih theih leh dawn dah mai ning a ci ahi ve. Hong kipelhsak o Pa, a tawptawpna, a hi thei lo ding thu a nget ahih manin ah, ahi zong bang ci, nangma deihna bang hi ta hen. Ngaihsun ni tuni-in ah. I mawhna lian lua, na khelhna, ka khelhna lian lua, i siatna lian lua. Ahi zongin ah, Topa in tua teng khempeuh nang tang dinga Gethsemane huanah a dawn hi ta zen ahi ve. A thuak hi ta zen ahi ve. Tua hangin tuni-in ah nang pen midik, dik kisakna, midik ci-a Topa in Pasian hong pom theihna pen ei hanciamna, ei hat man lo-in ah Jesu hong sepsakna hang ahi hi. Halleluiah. Tua Jesu i sepna pen en tun bang ci, kei paw om hilhial tang e, i ci la mah tua hi na. Ei pen om hilhial hi ve, hi zen hi ve. I ut le kikhawm, eima thu hi tang hial mah tua. I ut kei kikhawm lo lel, eima thu ahi ve. I om hilhial theihna pen na khempeuh Jesu hang na hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua men tuni-in ah hih Jesu nasepna pen nang le kei om hilhial, kol hilhial a i om theihna pen tuni-in ah midik ci-a Pasian hong ciapteh nadingin ah Jesu hong sepsakna hang ahi hi. Tua Jesu na sem kei leh tuni ciang dong Judahte ngeina bang hileh Kawl vakhu kop cih mah a tuamtuam, kithoih nading biak, Gentile-te a huathuai lo zai mah tawh hi na. Gentile-te a pen nak kihhuai lua kisa in ah Pasian a muhdah mahmah hi. Mihing tawh biakpiakna, Milkom pasian, Amonte pasian, Milkom pasian mai-ah a tate uh biakpiakna in go in a tate uh meihal biakpiakna in hal uh hi ci zen a ve. Gentile mite hi ei tuate. Kanaan gam a luah ding uh tak cianga Pasian in na nawknawkna uh ah mite khempeuh a vekpi in ah siansuah khin un, khat zong sit kei un a cih mite a kih mahmah hanga tua khempeuh a laih dinga Israel mite Topa in ah a teel hi ta zen ahi ve. A biakpiakna uh lipkhap, a biakpiakna uh kih, Pasian tungah biakpiakna lon, dawite tungah a tate nangawn uh kithoihna pia ahih manin ah Pasian a cikzet deih lo ahih cianga tua mi khempeuh phial mang un, siansuah un, khat zong hinkhawi kei un a ci ahi ve. Pasian deih lo. Tua men tuni in ah hih laitakah Jesu i sepna om lo hileh i zuih ding i maban pen cikzet huai mahmah hi. I nuntak zia ding cikzet huai mahmah hi. Bangci ding cih a kithei lo hi a. Dawi in hong nget nak leh i piak lo a phamawh thu hi. Tua men tuni in ah hihte khempeuh ei sep kul nawn lo in ah Jesu sepna hangin eite pen Pasian in midik hi ei, ta hi ei cih hong san theihna pen tua Jesu hang ahi hi. A thumna ah bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian ta hong suaksak hi ci. Halleluiah. Pasian ta suak. Guai, hih laitakah lamgei khatah naupang khat lamsam ding, cimawh ding, gilkial dangtak kei dingin ah tua pen va la dingin ah, aw nang ka ta hong suak o, ci ziau ding hileh a kuamah ciat in ah i ci thei pah ngam tam? Kei a kipat i ci thei ziau dia? I theih loh mi ding, Zomite veve ding a hiang theih ngei lo ding, inn mai-ah a cimawh, a belh ding om lo, lamsam, a genthei naupang khat na om kei ding. A don ding om lo. Tua pen en la ding, khai, ka ta hong suak o, ci ziau in ciahpih ding hi leng i hih ngam dia? Nu le pate, tangvalte nungakte hong dawng kei ve uh bang no, nupi papi bang dek dan kek khat a. A ta nei khin dan a. Nupi papite le i tate dan lianin bawl thei ning ci ciahpih ngam dia? Nang le kei i vekpi in ah hangsan ngam lo ding hi hang. A nungah ngaihsunsun le hih kha mah ni, a masa in hih pah ngam lo ding hi hang. Ahi zong Pasian in tua ci lo hi ai guai. Halleluiah. Jesu nasep khit pen bang ci, Pasian in taza hong pia ci ve aw. Khutbetna Topa pia dih ni guai. Eite khempeuh taza i ngah theihna pen Jesu in ah hong sepsak khit ciang taza hong pia pah lian vaw. Question bangmah om nawn lo hi mai. Inquiry lutlut nawn lo. Ahi na, a security a man hiam o, a social khawng a hoih hiam o, a bang hiam dong hoih hiam o, a background check phot ning hong ci peuhmah lo Pasian. Halleluiah. Company sem ding nangawn na background hong kicheck ahi ve. A yang vantung gam tun nading Pasian in background check lo hi ei, sanggamte. Halleluiah. I background hong kicheck leh nang zong peng kei nite, kei zong peng bek kei ning. Hoih khang, sia peuhmah hang. I nuntakna hoihna khat zong nei khang. Kilawm khang, vantung gam mi ding zong kilawm bek khang, kei hong kilawm kei, nang kilawm kei teh. I mel in hong phin dan in ah, i mel mahmah zong Pasian mai-ah, Pasian a phinphin khin tai ve. Leilumte cih dan a maw. Na mel in hong phin cih dan a maw. Ahi na, i mel mahmah in Pasian a phin khin tai ve taktak a. A yang tua kim lai pen Pasian in ta hong piak theihna pen Galatia lian 3 a neu 26 pan 27. i et tak ciang bang ci, Khrist Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi. Khrist sungah a kiphum note in Khrist pianzia a nei khinta na hi uh hi. Jesu i up tak ciang ama sungah kiphumin amah tawh pumkhat suah tak ciang bang ci, Pasian in ta hong ci hi mawk ahi ve. Halleluiah. Taza i ngahna pen tuni inah a dang hi lo inah Jesu i sepna hang tawh nang a dingin kilemna a bawl Jesu hangin tuni inah taza a ngah hi hang. Gamluahza a ngah thei hi hang. Dena nihna midik hong tangsak cih pen a Lai Siangtho sungah bang hiam cihleh, midik i tan theihna pen Philippi a lian 3 a neu 9-na ah bang ci hiam cihleh, Philippi a lian 3 a neu 9 ah midik i tan theihna ah Khrist tawh kiptakin kipawl khin ka hih manin thukham zuihna tawh a kingah thei keima hanciamna tawh dik ngahna cihte ka nei nawn kei hi. Tu-in Jesu Khrist upna hangin Pasian in a hong piak ci ahi ve. Diksakna ka ngah a, tua pen upna tawh siksanin a hong kipia ahi hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khrist tawh kiptakin kipawl khinta ka hih manin thukham zuihna tawh ka ngah zawh loh a ci nuam ahi ve. Ahi na, thukham in hong piak theih loh ahi tua diksakna, mi manpha, mi hoih, Pasian ta cihte ka ngah zawh lohna pen kei hanciamna, kei thalawh zawhna hi hang hi lo inah Jesu Khrist a sepna ka upna tawh tua Jesu ka san tak ciangah kei midikin Pasian in hong sangin tua hangin ka ngah hih hamphatna, dik kisakna, midik hihna pen koi pan hong luang hiam cihleh Jesu sepna, Pasian hong hehpihna pan hong luang midik suahna ken a ngah kha hing ci-a Paul in a na pulakna suak ahi ve. Halleluiah. Tua man tunin sanggamte i nuntakna sungah Pasian inah nang vantung gam a dinginah taza dingin, gamluah dingin hong san theihna pen a dang hang peuhmah hi lo inah i mawhna hong maisak theih inah Jesu ei a ding hong kikham inah ei a ding hong sihna hong thuak a, a nihna ah eite midik lo kim lai, mawhnei kim lai, misia kim lai, Pasian galte kim lai inah Pasian lawm le midik a hong san theih inah Jesu i hong sepsakna hang tawh eite midik i suak a, tua bek tham lo inah Pasian tate suakin vantung gamah vantung gamluahza i ngah theih nadingin hih laitakah Pasian ta suah theihna hong pia pen Jesu tawh i kipawlna hang na hi cih ciat hi. Tua man tunin i nuntakna sungah tua Jesu sepna pen eite in upna tawh i san tak ciangah vantung gam mite a suakte i hi hi. Halleluiah. Leitungah guai America citizenship suah theih nadinginah hong pheng suahsak sam lo hi ei. Ut i ngei ciah kipheng ngah sam lo ahi ve. Apply bawl, lai kikhia. Tua na khiat khit tak ciang va pai na interview va nei kei ve maw. Pasian a hong tua bangmah ve a, Jesu na up lohpi a, nang pen midik a hong sang sam lo. Jesu upna pen application bawl kul a, nang hong um i ngei i cih kul hi maw kei guai. I kam tawh pulak kul maw kei ve. Halleluiah. Na pulak khit tak ciangah na pulakna hangin nang pen bangci midik a hong kisang pan na hi a ci ahi ve. Hih laitakah thugentehna khat tawh hong khum nuam ing. Don Richardson a kici America gam paninah Papua New Guinea hi ah, Indonesia tuikulh sungah Papua New Guinea mission a kuan ahi Don Richardson pen hih Papua New Guinea te pen amau tuikulh a om ahih maninah mihing sane ci-a kiciamtehte hi. Hi in amau pen mihing sa nak nek lua mahmah bek tham lo, amau pen beh khat le beh khat pen Zomite a, Zomite nidang lai-inah gallu i kilak sanginah a zaizaw a, amau pen a kivatte na hi tuak ahi ve. Beh khat le beh khat hinah tua beh khat le beh khat pen amau vai khat om tak cianga lum le tei tawh thal tawh ngawng kitana nakpi taka a kisual ciatciatte uh hinah, hong kiging man hi leng a inn khawng hong lak dih veng. Amau pen leilak a teng ngam lo. Hi seu ei ve. Hih Papua New Guinea te pen amau bang hiam cileh a inn uh pen singdawn vive a kilam. Singsang pipi pen a dawnah inn lam uh in tua tengte uh ei ve. Oi cianga, zan cianga gal le sa in zan kima gawltan manga a buluh mang khak ding dai cianga, amau innsang dawnah, sing dawnah, singsang penpen dawnah busa in tua teng liuliaute uh ahi ve. Hin tua pen amah John Richardson inah mission a sep tak cianga, amau pen Jesu i thu gen le pen nasia sa vet lo. Peter thu khawng gen le nasia sa vek lo. A iang Judah siaka zo a gen tak ciang nasia sa lua ci mawk ahi ve maw. Bang hang nasia sa hiam cih leh, Judah siaka zo in a master pa, a makaipa pen lehhek zo hi cih pen nasia lua hi ci maw, a dia pen gal zo. A makaipa pen thatsak zo, man zo. Amau a dia tua pen nasia lua, Herod khat in koih lian mawk uh hi ci ve. Tua tangthu hong gen lai in ci ci ci. Jesu nungzui 12 sungah Judah siaka zo pa kihel. A tua in pen Jesu pen lehhek in a galte mansak in, tua hangin eite in gupna ngah cih pen amah za nuam vet lo. A zak nop pen Judah siaka zo inah a master pa pen a galte khut sungah ap in thatsak. Herod hi ci lian ci mawk ahi ve. Nasia sa lua. Lungdamna thu kikuppih theih vet lo ci. Thu khat genkhiat leng lum le tei tawh kap lup lianlian ding vive a pang uh ahih cianga thu kigen pheng gen ngam lo. Aman zong ngaihsunsun, ngaihsunsun, ngaihsunsun inah a tawpna ah thu ngenngen a, a ngaihsut tak cianginah amau i ngeina khat pauhkha ci ni. Tua lai-ah hih Papua New Guinea te i ngeina bang hiam cih leh, amau peace child cih khat na nei uh inah, amau pen kilem nadinginah ta kikhek cih na nei uh ci. A tate uh kikhek. Adopted mah tawh, beh khat le beh khat ta kikhek ngiat. Tua tawh peace agreement bawl uh hi ci. Tua lai-ah a ta uh a sih khak leh gal kipan kik lian ding cihte pawl khawng e. Oi cianga, tua pen amah gal kisim kisim uh ahih cianga, kilemna bawl ding a tak ciang uh a, a beh khat le beh khat pen lui gei-ah a gal tuakah kipang sitsetsa a, gal kipang inah kigal sitsetsa a, tua lai-ah amau lak pana, a beh sung pana kua ta pen i galte khut sungah ap ding, ei ate pen kua kipia ding, amau a amau bang pia ding cih pen limtakinah kikum inah tua ta kikhek ding pen amau kilemna bawl inah tua a kingak diudeu dan uh hi ve. Kihokhial kha leh tua lai-ah kisingsat mang pah ding. Tua ding pen amau beh sungah amau beh khat le beh khat pen gal lu kilau hi manah tua pen John Richardson inah tua idea pen hong pauhkha hi ci hi ve. Hong pauhkha inah bang ci hiam cih leh amah inah tua tangthu tawh bang gen hiam cih leh, tuni-in sanggamte aw, no pen beh khat le beh khat pen hih banginah gal le sa in kinei inah, na kilem nadingunah na ta uh kikhekin, tua na ta uh pen na kipiak khit uh tak cianginah kilemna om ahih maninah kigalbawlna kilangneihna om nawn loin na tate ulian suakin tua tawh pen daihna na neih mah bangunah, eite pen Pasian tawh kilangnei-in kigalbawl hanga, tua i kigalbawlna sungah Pasian in eite adingin kilemna hong bawl nadingin Jesu pen naungek hi a, tua Jesu pen naungek kimlai eite tawh kilemna hong pian theih inah eite lakah tua Jesu eite hong pia a, tua tawh eite hong kilemsakin, tua pen en i san tak cianginah ama i a lawmte, ama tate, ama mite cih banginah suakin tuni ciang dong tua Jesu peace child inah eite Pasian tawh hong kilemsakin kuamah in hong do nawn lo, kuamah tawh kigal neih nawn lo hi hang ci-in a gen tak cianah Papua New Guinea buppi pen piangthak hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen kua hanga le guai? Don Richardson hanga hia le? Kua hanga le? Tuni a i gen ahi Jesu hang ahi ve le. Jesu pen ei le Pa kikawmkala eite adinga palai, ei adinga amah kipia, a Pa adinga ei adinga hong kipia, amah kop le kaithuah hong kipia hi mawk ahi ve. Mihingte lampang paninah Pasian tawh kilem nadinga i piak tawh kibang kithoihna, Pasian lampang panin zong ama santak ahi, ei ka tapa va tawh va tan dih ning ei, amau ading va pia dih ning ei ci-a hong paisak. kop le kai kawng nih a tawi Jesu hangin tuni-in ah Papua New Guinea a gambup in ah khanlawhna ngah ahih leh ei zong Jesu hangin tuni-in ah i vekpi in ah gupna sungah, upna sungah piangthakin tapidaw nuntakna tawh i nuntak kul ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen kua sep hi lo a, Jesu hong sepna hangin tuni-in eite in tua hang tawh Pasian ta kisuakin, midik hong ngahsakin, mawhmaina hong pia-in, nang pen suakta taktakin ah pai laulau. Kawlpi ah upa khat, upa ci kei ni, papi khat pen a tutna tung lusu ci se ven maw. Lusu in ah, upate in ah, ong ci tutna tung lawm lo, ihmu lusu suk e, biakinn sung kilawm kei. Ka ut leh lumsukin ka ihmu kei. Nang hih lai koi lai sap ka pa in lo mah, ka ut bangin lumin ka ihmu zong keima thu hi a cih dan a mah tawh. Ei zong tua dan a i om gawp theihna, i ut leh sungtum busua vaksuk vakto, kuamah hong taita kei, hong taita leh zong awlmawh lo a i pai kawikawi in ah, kua hang suak i suahtakna? Jesu hang ahi ve guai. Halleluiah. Nuam i sakna Jesu hang hi ei guai. Halleluiah. Nang ut banga om thei Jesu hang hi. Ahi zong ut bangin ni zongsat khak leh hoih lo ding hi ei guai. Zongsatna hoih lo. Zongsatna khempeuh hoih lo. Ahi hang biakinn pai zongsat ding leh Pasian phat zongsatna pen hoih ahi ve. Ahi na, a dangdangte hoih lo. Tuni-in ah tua teng khempeuh na ngah ka ngah theihna pen hong sepsak Jesu hang ahih man tuni-in ah tua Jesu pen pahtawina phetin khut beng dih ni guai. Halleluiah. Khat le khat na kici vo guai. Jesu mahmah hoihsa lua ing na ci dih vo guai. Halleluiah, halleluiah. Ka hun man nading thum vei awng nuam hang ei guai. I ot ding pen bang hiam cih leh, Jesu aw, ken hong it lua ing, cih awng ding hi hang. Halleluiah. Jesu aw, ken hong it lua ing, cih thum vei awng ding hi hang. I kiging ta hia? Khat, nih, thum. Jesu aw, ken hong it lua ing. Amen. Jesu aw, ken hong it lua ing. Amen. A kui duatduat in maw, tua tawpna, khat, nih, thum. Jesu aw, ken hong it lua ing ei. Khut bengin Topa pahtawi ni ei.